Khulumbai kha taote bwswngno, tini ang hai hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel taote bwswng. Tini hai hai phaisa phika norok thani, nangkugwi tongmani tabuk o Bangladeshi rokni kok mang tabuk chorcha wngwi tongmani ba, obono twino norokno pura details sabo sanai phu phunuknai taote bwswng. Tabuk Bangladesh ni borok rok, Bangladesh ni chini Bharat hakotoro Tripura twi phaio, Assam twi phaio, Meghalaya twi phaio, West Bengal twi phaio, je border tongmani ayang tike ni phaiwi 3000 rok border o ghost riwi hapmani tei 10,000 riwi voter ID card rok swrammani, ration card swrammani, aboni proman proof rok bebakno jotono phunuknai taote bwswng. Tei chini Tripura ni tabuk bortomano CM bobo phatarhani no abo bo norokno proof phunuknai tei national international channel rogo Bangladesh ni songkha busuk tong, busuk bang, Tripura o busuk habwi tongkha, Tripura ni sorkar tabuk Bangladeshi rokno sorkar chalogwi tongkha, abo hai rok proof jotono norokno tini phunuknai. Norok o video ni puila ni simi paithak jora kisa kha logwi man naina bagwi chaitok di. Tei ani kaisa saklaimung tongo, sigang puila o saklaimung wngkha taote bwswng tik video no ma saklaio. Tabuk Bangalore o je nursing porinai hinwi tongnai chini Tiprasa, kwbangma Tiprasa nursing porinai hinwi phaio, bui bai thokijago, kwbangma dalal rok bai phai thokijagwi, rang puisa rok thoki najago, aboni pore admission rok wngwi maya, admission rok khai kwlang phano ulo rang puisa chukri maya, kharwi thangbaio, obo hai ni bagwi ang norokno details sai khna rinai taote bwswng. Admission choli tongo, norok phai admission na phai kai chanai, ani yak twi kai admission na hakai je kunu osubida subida nainai tei ani contact number rok rijak, norok o jaga o je nini degree nanani muchungmani nawi mano, GNM nursing, tei BSc nursing, B.Pharm, tei physiotherapy, BPT hino. Obo hai rok norok admission naphai mano, belai khe safe kaham, tongnani free, chanani free, norokni je fees bai no, o fees bai no norok chanani tongnani free wngwi thango, hwnkhe belai khe fees kom no norok admission naphai mano, abono saklaimung tongnai taote bwswng. Ri hai khe chini main mudda kok hwnkhe tabuk norokno ang short short video bo tubi phaijak tini, short short video bo nai mano. Kubui tamo sinani nangnai, obo chini Tripura ni news rok phunukya, je Khangrai news, chwng khai Khangrai news hino Tripura o je tongnai rok, news chal tongnai Khangrai news rok, obo hai news rok kaisa phano phunuk glak. Tabuk je Home Minister Amit Shah o saklaimani 30 din ni bisingo no Bharat hakotorni yakarwi ma thangbainai Bangladeshi rok hinwi samani abono phunukya, sabo saya borok. Kintu Kolkata ni media rok kaisa phunugwi tongo. Kolkata ni media no hoite ang o clipping tongmani. Je borok bobo hai khe Aadhaar card sram, bobo hai khe borok voter ID card sramwi oro nagrik wngwi oro no porwi politics o habwi thang. Kisa norok nai naigra di tamo saka. Pinturam পাখিরা তিনি বিস্ফোরক অভিযোগ করছেন। কি সেই অভিযোগ? তিনি বলছেন যে টাকার বিনিময়ে বাংলাদেশিদের ভোটার কার্ড দেওয়া হচ্ছে। 10,000 টাকার বিনিময়ে নাম তুলেছি, এমনটাও নাকি জানাচ্ছেন বাংলাদেশ থেকে আসা ব্যক্তি। Nukha na taote bwswng, obo hai choli tongo, sudu abo Kolkata simi ya, Assam o choli tongo, hai khe nini Meghalaya o choli tongo, Tripura o to abo sanani si kok kwrwi, Dharmanagar ni simi rong kaka yang waisa no roisa bari, guriwi pura. Bebak si sara Tripura si gurijak norok saimano Bangladesh bai. Hai khe Bangladesh ni borok daily no phaio, daily no oro ration card, Aadhaar card, voter ID card, joto documents ramwi school o poriwi, chakri pakri hoite joto no goj riwi bo chakri na wasano rang bo borok wngkha income khaina rwngnai. Tei lekha pora kwrwi rok khai riska chalok grao, riska chalok man pore khaino auto nao, auto nabai man pore khaino gari nao, passenger gari nawi gari sowo, gari sowo, mal gari paio, musuk gari paio, musuk sowo, pun sowo, musuk bebsa ongkhoro, pun bebsa ongkhoro, tok bebsa ongkhoro, mikhitung phalo. Obo hai khe borok o deso rajotwo khaiwi gwnang wngwi borok family torwi warwi borokni songkha population wngwi bangwi thango. Abono sini nangnai taote bwswng. Hai khe tei kaisa video norokno ang phunuknani hwnmani, obo hwnkhe je national media rok je samani Tripura o tabuk Tripura sorkar chaloknai Bangladeshi sorkar chalogo. Tripura ni main borok rok khai bolong hasugo si muchaya ma nwngya tongjajakha. Obo hai video kisa nai naigra di. आप पश्चिम बंगाल की पूछ रहे हैं, मैं आपको पूछ रहा हूं, संगीत रागी, मुझे बताइए, आंकड़े बताइए। त्रिपुरा के जो स्थानीय लोग हैं, यानी त्रिपुरी, वो आज घटकर माइनॉरिटी हो गए हैं, 32% हो गए हैं। वहां मेजोरिटी कौन हो गया है, राइट्स किसके पास है और वहां पे चुनाव कौन लड़ रहा है? बंगाली बांग्लादेशी हिंदू लड़ रहे हैं। सुन लीजिए मेरी बात। 1950, 1970 और नोआखाली यानी 1946 के बाद वहां आए थे, उन्होंने त्रिपुरा का नाक नक्शा बदल दिया। वहां के त्रिपुरा के जो स्थानीय लोग हैं, वो अब वहां माइनॉरिटी में हो गए, रोहित चहल। अब आप मुझे बताइए, उनके लिए आप क्या कहिएगा जो वहां के लोकल एथनिसिटी के लोग हैं, वहां के स्थानीय लोग हैं, वही इसका विरोध कर रहे हैं। असम की बात कीजिए, अहोम, जो वहां की जो ब्रह्मपुत्र का जो पूरा एरिया है, पूरा जो ब्रह्मपुत्र वैली है, रोहित चहल, वहां पर कोई सिक्स्थ शेड्यूल नहीं लगा है, यानी कि कोई भी आकर वहां बस सकता Nukha na taote bwswng, hai khe norokno proof bai a kubaino phunugwi tongjao. Aswk khai siwi tongwi chini Tiprasa leaders rok khai tamni bagwi khorang tisanani kirijak bai. Obo already si ang saya, already si kwbangma media rogo obo viral wngwi tongo, viral wngwi phunukjagwi tongo. Hai khe nwng le o hani bwsa twtwi si sakni hani borok nokphang twtwi si kok sarakya, ang o nokni borok, phatar hani borok phaiwi chini hatai nok chamung chakri joton sek baikha sanani abo se sadi hinwi norokno ang kok ma kwcharu. Tauk tei bwswng obo keboni birudde de wngkha, keboni birudde ya. Jodi no kubui kubui borok legal babe oroni borok hwnkhe to borokni bagwi kuno kok kwrwi. Kintu je illegal babe phaiwi tar kata bera bising twi phaiwi khogwi kharwi phaimani obo hai illegal rokno le chwng yasi tisai saimano bwle. Tauk tei bwswng abo sorkar bo romnani nango, saimanna nango, hai khe chwng obo hai rokno phunukna nango, Kendra Sarkar, Home Minister Amit Shah no phunukna nango. Hai khe paithago norokno ang phunuk sino proof Bangladesh ni media ni tei ang kaisa clipping tumani Bangladesh ni media no proof khaikha, je samo chini Doctor Manik Saha tabuk Tripura ni Chief Minister, Chief Minister wngphuru Bangladesh ni media o video viral wngmani. Bangladesh ni media rogo saklaikha, bo chini Bangladesh ni borok no belai khe hamkha, Tripura o thangwi Tripura ni CM mamani belai gorbito, chini Bangladesh ni wanjwi ni kha swrang rikha ba tongthok rikha hinwi samani o kok rok sawi khuna rimani o video no kisa nai naigra. মাকড়সার যে ছেলে মেয়েরা এক মাস আগেও আমাদের বাসায় এসে আমাদের খোঁজ খবর নিছে, আমরা কেমন আছি, আমরা ভালো আছি কিনা। তারা এখনো আমাদের খোঁজ খবর নেয় এবং আমাদেরকে জয় জিজ্ঞাসা করে। আমরাও তাদেরকে মনে করি আমাদের রক্তের মানুষ। মাখনলাল সাহার ছেলে মানিক সাহা ভারতের ত্রিপুরা রাজ্যের নতুন মুখ্যমন্ত্রী হিসাবে শপথ নেয়ার খবরে খুশি কাজীপাড়াবাসী। আর অনেক গর্বের বিষয় এই জিনিসটা যে উনি আমাদের ব্রাহ্মণবাড়ি এবং পার্শ্ববর্তী বাড়ির একজন, ওই এখানে আগরতলা মুখ্যমন্ত্রী হয়েছে, তাতে গর্বের বিষয় আমার অনেক, তাতে অনেক ভালো লাগছে আমাদের। Hai khe nukbai khna tauk tei buksong, aswk khai proof saiman tongo. Joto si motamuti san thang khai, ang saka 90% no borokni borok ayang nani phai mang tabuk rajotwo khai tongo Tripura hao. Hwnkhe aswk khai saiman tongwi chini Tripura ni o je ha nokphang hwnwi tongnai rok siring siring. Hoito borok phaimani baluk kha, 40 bosor, keboni 50 bosor, keboni 60 bosor, keboni 70 bosor phano wngwi mano. Kintu borok tabuk bo o hao legal wngya kho. Borok illegal babe phaimani mangse, a somoyo tar kata bera bo kwrwi, baksa ba satokjagwi phaikha, baksa ba musaya ma nwngya wngwi phaikha. Kintu chini Tripura o aswk khai jaga kaham mang phaikha borok, amswk khai sujuk mankha, hai khe tongte tongte hwnkhe tabuk bongni jati gusti jotono nuhun baikha, tubukha, aswk rikha, gari, nok, huk jotono rikha, jaga colony hinwi bagwi rikha. Obo hai khe tini sara Tripura o pungwi thangkha. Hai khe abono kubui tauk tei buksong chwng sina nangnai. Hwnkhe a kok rokno chwng kendro montri no thangwi tisai sina nango, sanani nango, tei nini High Court hoite case khaiwi Supreme Court o twlangna nango o kok rokno. Obo hai khe sa kaise chwng kaisa chini Tiprasa safety wngnai. Leaders rok norok jotono thansa wngdi, keboni ke baksa basa o CAA pass wngkha. CAA nini Lok Sabha, Rajya Sabha pass wngwi phai phano Supreme Court o tabuk bo atokjak. Supreme Court tabuk bo rai riya kho tauk tei buksong. O je CAA pass wngkha ba oroni nagorik wng thangkha borok, mane abo jotono bul norok je rule o thang khai tabuk bo ain ni bisingtwi thang khai tabuk bo borok oroni citizenship wngya kho, borok oroni raida chayatwi no tong tong kho, borok illegal no romjagwi tong kho. Chwng siyani bagwi se borok Aadhaar card, PAN card, ration card bai oroni nagorik wngya hinwi sanai bo tong tongo, norok saimano nango. Abo hai rok silai di tei saiman di tauk tei buksong. Hakhe ang o video no bisi lok riliya, norok je mansa bo video no share khai di, share khai joto lukurokno phunuknani khai di. Tei norok paithago osong sasino jotono be careful, kaham tongdi, susto tongdi, kaham tongwi norok choba rok khlai di. Kebo violence wngnai jat kok rok ta sadi, hamya lama o ta thangdi. Obo swk sawi no norok jotono no haino hai khulum phika.